mene tinanenera kuti channel ino ya AMTV Malawi ikhale ikupasirani tsatane pakumangidwa kwa Secretary General wa UTM Mai Patricia Kaliati. Ndipo Kaliati amangidwa mamawa wa lero pa 24 mene tinakambira pama video athu ambuyomu. Tsopano pano tafuna tikupasiteni update imene yangotipeza chakumene pompano kuchokera ku UTM. Ndipo update imeneyi ikuchokera kwa mtsogoleri wa chipani cha UTM. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Amaiko Usi, yemwenso ali Vice President wa dziko lino la Malawi, walepheretsa zokambirana za komiti yayikulu ya chipanichi Mawa. Ausi ati kusintha kukutsatira kumangidwa kwa mlembi wamkulu wa chipanichi Patricia Kaliati, omwe amangidwa lero chakumamawa ndipo akusungidwa mu chitolokosi kulinga polisi. Ndipo izi zachititsa zipani zambiri kuti zipite kumeneku zikhamukire kumeneku, ndipo anthu ena otchuka ngati achina Timothy Mtambo Suleiman ali kumeneku, ndipo ndi anthu ena odziwika mzipani zotsutsa boma monga ena a TPP. Mwazina mkumanowu umayenekera kuunika zandale zomwe ofuna kupikisana nawo mipando osiyanasiyana mchipanichi akuyenera kulipira. UTM ikuyembekezereka kukhala ndi msonkhano wake waukulu ku Mzuzu pa 17 mwezi wa Mawa mu Novemba. Kodi inu pakumangidwa kwa Mai Kaliati mukuthirapo mlomo wanje? Ndipo mukutinji Amalawi, izi sizachilendo kuti anthu andale akhale akumangidwa, makamaka pa nthawi imene tikuyandikira kuti tipite kuzisankho. Timaonapo azipani amakhala akumangidwa, makamaka andale otsutsa boma ndi amene amakhala akupanga safa kwambiri chifukwa pamakhala mapropaganda osiyanasiyana. Inu maganizo anu ndotani pakumangidwa kwa Mai Patricia Kaliati? Kodi Kaliati anapalamuladi mlandu? Nanga apolisi sakuneneranji kuti Patricia Kaliati apalamulanji? Tiyembekezere zotsatira zimene apolisi atatiuze masiku akubwerawa kapena maola akubwerawa. Tapangani subscribe kuti ife pompano tikhala tikupatsirani tsatane ndi mmene zinthu zitakhalire. Pakadali pano taonani ma comments amene anthu akomenta pamene anthu otchuka ngati achina Samia Suleiman ndi Timothy Mtambo atangofika kulinga polisi. Taonani ma comments amene ali pa Times 360 Malawi. Koma osayiwala kupanga subscribe pa tsamba lino la AMTV pamene tikhale tikupatsirani nkhani zimene zikungogwa mwadzidzidzi pano pa Malawi.